and I've recited the theme song in your language, in Turkish. Oh, in Turkish. Tek Allah'tan korkarız, peygamberi şehadeti diriz biz. Muhammed'in dinini koruyan risalet mumuna pervaneyiz biz. Damalarda imana karşısında Kur'an yaşar Rabbimiz onun da iyiliriz biz. Yolcuyuz hak yolunda, tarihti şahittir bunda. Zulma karşı ilerleyip savaşırız biz. El hayyu vallah, el hakku vallah. एक अल्लाह से डरने वाले कलमा नबी का पढ़ने वाले हैं। दीन मोहम्मद के रखवाले शम्मे रिसालत के मतवाले हैं। रग रग में ईमान बसा है, सीनों में कुरान बसा है, रब के आगे झुकने वाले हैं। राहे हक के है हमराही, देती है तारीख गवाही, जुल्म से बढ़ के लड़ने वाले हैं। अल हय्यु वल्लाह, अल हक्कु वल्लाह. Maziyetliklerleriz biz, Kayser ve Kisra'yı hatırlatırız. Hayperi yok bayaklarla yeniden şanımızı yüceltiriz. Dünyadaki tüm fitneler yok olacak birer birer. Herkese bunu anlatırız biz. Şehit ya da gazi olmak, dine kuşur muzaffer olmak, bir tek bunu bilir ilan ederiz biz. El hayyu vallah, el hakku vallah.